Suur osa inimestele määratud hambaravi toetusest jääb kasutamata. Kas inimesed ei käi hambaarsti juures või on neil raha nii palju, et pole toetusi tarvis? Või on asi siiski hoopis milleski muus? Täna toimunud Idu-Edu haridusfestival andis õpetajatele uusi teadmisi ja kogemusi viimase aja õpetamise meetoditest. Lisaks said õpetajad osaleda erinevates töötubades ja kohtuda ekspertidega. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Alates eelmise aasta 1. augustist saavad toimetuleku raskustes Tallinna eakad taotleda tasuta hambaravi 500 euro eest aastas. Abivajate huvi selle toetuse vastu on olnud leige, mis tõttu kutsub linn üles inimesi seda võimalust siiski kasutama. Et toimetuleku raskustes eakaid aidata, pakub Tallinna linn koostöös Tallinna hambakliinikuga neile võimalust saada hambaravi kuni 500 euro eest aastas. Tänase päeva seisuga on vaid üle 150 inimese seda toetust taotlenud. Linna võimekus oleks aga abi pakkuda aastas rohkem kui 1600 eakale. Mul selline palve Tallinna elanikele. No kõigepealt vaadake ise, kas teil on võimalus võtta osa, ehk te olete pensionäär ja olete vähemalt kolm korda saanud toimetulekut toetusi. Võib-olla teie vanaema või vanaisa või sugulane või lahedane. Tegelikult see inimene, kes võib võtta osa. Eesti inimeste ja eriti eakate hammaste seisukord on halb. Tervisekassa suutervise uuringust selgub, et rohkem kui 40% üle 65-aastastest hindab oma suutervist küllaltki või väga halvaks. Enesehinnangu põhiselt vajaks ravi üle 70% vastanutest. Kui sageli teie kasutate hambaarsti teenust? Väga harva. Väga harva? Ja miks harva? Ei ole jõudnud vist ka, ei ole raha ka. Ma täna lähen hambaarsti juurde. Aga mul on niisugune eelisolukord, et tütar on Tabiveres hambaarst. Sellepärast lähen, et mul kukkusid hambad ära siit eest. Tuleb proteeside lisa panna. Praegu on ta ikka nii kallis, et ikka võimatu on minna. Et võiks ikka Eesti rahva peale rohkem mõtelda selles suhtes. Riiklik hambaravi eakatele on vaid 85 eurot aastas. Tallinna linna toetust saavad eakad taotleda esialgu kuni 30. juunini 2024. Selleks on vaja pöörduda kõigepealt linnaosavalitsusse, et saada garantiikirja, kinnituse selle kohta, et inimene kuulub sellesse sihtrühma. Hea tegevusliku projekti eelarve on 200 000 eurot. Muutused, mis praegu Eesti haridusvaldkonda tugevalt mõjutavad, on eestikeelsele õppele üleminek, uute tehnoloogiate ja tehisintellekti areng ning mitmekultuurilise õpikeskkonna tekkimine. Just nende teemad üle arutleti ja jagati kogemusi tänavusel haridustöötajate festivalil. AI ehk tehisintellekt aitab tänapäeval hõlpsasti teha ära mitmed tüütud ülesanded, näiteks koolitööd. Mil moel on siis tehisintellekt muutnud õpetajate tööd ja kuidas nemad saavad seda enda kasuks rakendada? Nende küsimuste üle arutlesid õpetajad koos ekspertidega tänavusel haridustöötajatele suunatud festivalil Idu-Edu. Ongi olemas näiteks TWI lahendus, kus sa sisestad teksti ja siis selle teksti abiga sa saad tehisintellekt loob sulle erinevaid tüüpi ülesandeid ja printib välja töölehe ja seal on võimalik teha seda vist 14 erinevas keeles. Ehk siis tegelikult nagu, ja neid vahendeid on veel, et see oli ainult üks väikene näide, et neid tehisintellekti vahendeid, kus just keeleõppes on praegu selline tohutu puhang, nüüd tuleb just tehisintellekti. Aga ka õpilaste jaoks pole näiteks koduskirjandi kirjutamine olnud kunagi lihtsam kui täna, mil saab mõne klikiga võtta enda tööle varjatud kaasautori ChatGPT näol. Seega juba akadeemiliste petturluste vältimiseks ei jää õpetajatel muud üle, kui end tehisintellekti võimalustega vähemalt kursis hoida. No loomulikult kirjandid kodus vist ei maksa enam kirjutada. Ja ma arvan, et võib-olla tulevad ka rohkem tagasi sellised asjad nagu suulised eksamid, suulised vastamised. Sellepärast, et siis ma päriselt saan teada, mida laps arvab ja kuidas ta mõtleb. Nii et, no, et ta sunnib meid võib-olla tulema isegi rohkem tagasi nagu juurte juurde või sinna, kus see haridus üldse pärit on. Peale tehnoloogiliste uuenduste arutleti Idu-Edu käigus ka selle üle, mil moel olla kõige paremini valmis eestikeelsele õppele üleminekuks ning kuidas edendada mitmekultuurilist haridust.
Need on selle õppeaasta prioriteetsed teemad meie jaoks ja õpetaja jaoks on hästi oluline see, et ta saaks õppida ja õppida teiste kogemusest. Ja meie haridus on elujõuline ja arengueldis vaid siis, kui toimub õppimine ja õpetajate õppimine on esmatähtis tegelikult kogu haridussüsteemi jätkusuutlikkuse tagamisel. Peale ettekannete ja paneelarutelude said õpetajad osaleda kõiki nimetatud teemasid käsitlevates praktilistes töötubades. Tallinn kavandab ka Ristiku ja Härjapea tänava rekonstrueerimist, et muuta olemasolev tänavaruum kaasaegseks ja rohelisemaks. Pelgulinnas asuvat Ristiku tänavat, Ristiku põiku ning Härjapea tänavat ootab ees täies mahus uuendamine. Nii nagu me nägime Vanakalamaja tänava puhul, nii ka Ristiku tänav uuendatakse väga kaasaegse tänavaga, kus on rohkem ruumi jalakäijatele, on eraldi liiklemisruum ratturitele ja siis ka autodele. Uus pakutav haljastuslahendus tänavatele näeb ette mitmerindelise taimemaastiku loomist. Esmakordselt Tallinnas kavandatakse nii suures mastaabis Ristiku ja Härjapea tänavate äärdesse vihmapeenarde süsteemi. Päris palju sajuvett me juba planeeritult juhimegi siukesesse spetsiaalsesse peenra tüüpi, siis mis mahutab hästi palju sellist tormivett. Ja kui need peenrad nii-öelda täituvad, siis see läheb alles sajuve kanalisatsioon. Vihma peenardele lisaks tuleb ka nii-öelda tavalisi peenraid, kuhu on planeeritud eri kõrgusega põõsaid segatuna püsikute ja puudega. Et seal, kus on võimalik, me oleme ikkagi loonud on sellise normaalse rütmiga tänavahaljastust ka puudega, sõpest, et puud on need, mis annavad varju. Rääkides puudest on Ristiku tänaval kasvavad hõberemmelgad paraku oma aja ära elanud. Esialgses puudalleest on välja langenud juba pooled ning uuringute tulemusen on kõige otstarbekam asendada remmelgad rekonstrueerimise käigus uute istikutega. Põhjus on eelkõige see, et peaaegu kõik puud on mädanikest kahjustatud ja kuigi neid on võimalik hoida veel pidevalt võra vähendades, kümmekond või paarkend aastat mõnda puud, siis ikkagi on oht, et kui nüüd on vaja ka veel kommunikatsioone vahetada, et siis vanad puud jäävad põdema, kui nende juuri juhuslikult vigastatakse siis kaevetöödel. Asemele istutatakse aga uus hõberemmelga allee. Kui olemasolevad puud on cirka 8 meetri kõrgused, siis uued istikud tulevad juba ise 7 meetrit kõrged. Esimene efekt on ikkagi vaja saavutada, et oleks see vari ja see allee ilme, et ei oleks selline tunne, et sa pead 15 aastat ootama. Uuendustööd Ristiku ja Härjapea tänavatel ning Ristiku põigus algavad tõenäoliselt mitte varem kui 2025. aastal. Kadrioru kunstimuuseumis tutvustati kahte raamatut. Unistuste aed, Kadriorg ja Tallinna botaanikaed, aed ja aeg. Esitlusel jagasid ka oma mõtteid ja kogemusi raamatute autorid, Arvo Iho ja Andres Tõnisson. Arvo Iho pildiraamat on autori sõnul kummardus Kadrioru pargile. 3 aastakümne jooksul on ta jäätvustanud parki igal aastajal ilmale vaatamata. Kante vahel on valitud tuhandete piltide seast 65 fotot. Osa neist on eriti maalilised, pehmelt joonistavad. Osa on suhteliselt tavalised, tugeva küllastunud värviga pildid. Ja kolmandad võib-olla kõige eripärasemad on pildid, mida ma nimetan hõbevalgeteks. Viimased on tehtud eritehnikaga nii, et kõik, mis elab, kiirgab tagasi päikese valgust. Kadrioru park on Arvo Iha arvates väike Eedeni aed. Ta on kokkuvõttes niisugune poeetiline, luuleline raamat, mida on meeldiv kätte võtta ja kinkida oma heale sõbrale. Inimesed pildistavad tavaliselt ilusa ilmaga. Väga head pildid tulevad Iho sõnul kaudu sees, halli ilma ning vihmaga. Inimesed lihtsalt ei oska märgata seda tohutut varieeruvust, mis on Põhjama looduses. Andres Tõnissoni Tallinna botaanikaaed, aed ja aeg eidab pilgu botaanika ja 60-aastasele ajaloole. Isikud olid ka kogunenud aeda sellised, keda see tagasivaade nagu kõnetas ja kes olid valmis sinna panustama. Näiteks vanim autor on meil 99-aastane. Raamatus on kajastatud ka Tallinna botaanika ja kollektsioone ning teadustegevust. Andres Tõnissonile endale oli suurim avastus inimeste kokkukasvamine oma töökohaga. See kõlab võib-olla nagu pateetiliselt, aga ma jäin lõpuks uskuma, et jah, inimesed võivad armastada oma töökohta.
Kunstiakadeemias oli avatud uste päev, mille käigus sai tutvuda EKA erialadega, kohtuda tudengite ja õppejõududega, vaadata ringi EKA uhinnatud hoones ning saada väärtuslikku infot ettevalmistuskursuste, sisseastumise, õppimise ja tudengielu kohta. Toimusid teaduskondade ja erialade tutvustused, töötoad, avatud loengud, majatuurid ja konsultatsioonid. Terve päeva vältel oli avatud infopunkt tudengi kohvik ning väljapanekud majas ja majast väljas. Lasnamäe saun tegi oma sünnipäeva puhul leili rituaale leilivägi. Selleks tuli eelnevalt registreeruda. Rituaalis osaleja sai sauna pileti ning sauna viha osta soodustusega. Registreeritud pensionärile läks sauna pilet koos vihaga maksma 5 eurot. Registreeritud töötavale külalisele läks tavapilet koos vihaga maksma 7 eurot. Reedel, 1. märtsil, saab sauna rõõme nautida tavapärasest soodsamalt. 1. märtsil avaneb esmakordselt võimalus osaleda ka sauna joogas. Jooga saunas on 30 minutit aega ise endale. Ka sauna joogale tuleb eelnevalt registreeruda. Tallinna linnal valmis koostöös Sotsiaalkindlustusametiga ööelu asutustele mõeldud juhend, mille eesmärk on muuta Tallinna ööelu kõigi jaoks seksuaalsest ahistamisest vabaks keskkonnaks. Juhend on inspireeritud Londoni linnapea naiste ööohutuse harta lubadustest ja Bristol Nights koostatud turvalisema ööelu tööriistakastist. Juhendis on praktilised sammud, kuidas seksuaalset tahistamist märgata ning mida sellises olukorras ette võtta. Samuti töötajatele mõeldud materjalid ja koolitused. Valminud juhend kutsub kõiki ööelu asutusi üles prioritiseerima turvalisust. Postkaardi vaadetega vanalinn. Kiirelt arenev startup keskkond ja rohkem kui pool sada paeluva ekspositsiooniga muuseumit meelitavad igal aastal Tallinnasse ligi miljon turisti. Aga on veel midagi, mida nii kohalikud elanikud kui ka väliskülaliselt Tallinnat külastades ülivõrdes hindavad. See on kohalik toiduelamus ning 11. märts tuleb taas Tallinna restoranide nädal. Mis asi see on? Ma ei saa seda öelda praegu, sest nad hakkavad just seda ära arvama. Ma tegin kõik selleks, et see oleks nagu väga keeruline. Tallinna restoranide nädala reserveering tuleb teha vähemalt üks päev ette. Restoranist otse pakkumist osta ei saa. Toiduelamused Tallinnas on kõige kõrgemalt hinnatud erinevates kategooriates ja see annab meile ainult põhjust toetada seda toidukultuuri arengut ja restoranide nädal on hea viis, kuidas siis ka meie kohalikele inimestele tegelikult seda suurepärast head kvaliteeti tutvustada. Tallinna restoranide nädalal kahekäigulised lõunad alates 15 eurost kuni kolmekäiguliste õhtusöökideni kuni 40 euro eest. Valikus 82 restorani. No ma arvan, et see on igale restoranile see on tore väljund ka näidata siis enda selle kevad ja varakevade menüüd ja võib-olla see rahaline aspekt selle ei olegi kõige olulisem, pigem ikkagi rõõmu pakkuda ja näidata, mida siis, mille uuega me oleme Tallinna restoranid üllatavad, nii et pigem see aspekt on kõige olulisem. Kohti saab reserveerida läbi Tallinna restoranide nädala reserveerimis ja pileti müügisüsteemi kodulehel tallinrestaurantweek.ee. Tallinna restoranide nädal toimub kaks korda aastas. Üks neist varakevadel, teine hilissügisel. Kui me võtame veel sellised suured numbrid kokku, siis kogu selle aja jooksul me oleme pakkunud inimestele 625 000 toidukorda ja toonud kogu restorani töösse rohkem kui 5 miljonit eurot raha 20 nädala jooksul ainult. Et tegelikult aeg on nagu pikka aastates, aga tegelikult kui sa võtad, et see on ainult üks nädal, kaks nädalat aastas, siis... Aga ma korra nuusutan. Nuusuta. Mingi kala on sees. Mitte nagu viga, aga kala. Ta on kalalaadne nagu asi, aga kas keegi ei kuule nendest? See on merekuradi maks. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb nädala lõpus kuni 8 graadi sooja. Vaatame üle ka Tallinna ilmateate. Reed.
reedel selge, sademeteta ilm puhub lõunatuul 4-5 meetrit sekundis, temperatuur jääb 0 ja plus 7 kraadi vahele. Laupäeval selge päikeseline ilm puhub lõunakaare tuul 4-5 meetrit sekundis, õhutemperatuur jääb 0 ja plus 6 kraadi vahele. Pühapäeval sammuti päikesevaisteline ilm puhub muutliku suunaga tuul 5-6 meetrit sekundis, sooja kuni 3 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinn uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!